แค่ใหม่แป๊บนึงดิแกงกันเลยทำไมพี่เป็นคนแบบนี้คุณดูหนีมาแล้วมั้งเนี่ยโอ้โหยังไง Are you alright? You're hurt. เจ็บมากเลยนิดนึงมั้ง Take this. It's Wiggenweld potion. That stuff will right you in a second. เล่นใหม่ขอบคุณครับโอ้ What happened? Poor George. I can't believe he... What the hell got into that damn thing? Attacking a carriage mid-air? A typical dragon would never... Professor? มังกรคงไม่ทำอะไรแบบนี้หรอก Sir, where are we? ว่าแต่เราอยู่ไหนอะ I'm not sure. But that key you discovered was clearly a port key. Port key? An item intended to bring whoever brought it to a specific อธิ place. บายใหม่ไม่ได้เปตีเอาแกงหนู Like to look around a bit. ก็ดีขึ้นแล้ว I เดิน would. ออกเดิน But stay close. We've no idea who created this port key. ก็ Or เดิน why. ก็ดูใกล้กันจะได้เราไม่รู้ว่าตุนจันทภาใครเป็นคนสร้างแล้วสร้างมาทำไมเล่นบางทีเล่นมันชอบเป็นอย่างนี้เลยพอถึงเวลาไลฟ์สิ่งชอบเป็นอย่างนี้มันชอบหลุด Farther from London than the carriage travelled. We're somewhere in the Scottish Highlands. Sir, those ruins. Do you The think... port key was meant to lead us there? I do. This has not been the day either of us expected. But Miriam sent that port key to George for a reason. And I believe that she, and now George, died in pursuit of whatever it was meant to lead to. If you're sure you're all right and wouldn't mind indulging me, I'd like to have a look around. Absolutely, sir. Good. Let's see if we can find a path, however faded it may be. Mind your step. Where do you suppose your wife got the port key that brought us here? A good question. Miriam spent years searching for evidence of a long-forgotten form of ancient magic. Ancient magic? Yes, a powerful magic wielded by a rare few that seems to have been lost to time. Hogwarts Castle was built by, and is itself a stronghold of that ancient magic. I don't know where she came into possession of the port key, but I am certain it was to do with that search. Ah, there's the path down below. This way. But sir, why was your wife searching for evidence of lost magic? Miriam wanted to understand why such powerful magic disappeared from the wizarding world. Spoke of the good it could do. But magic is no different than any power. What really matters is the one who wields it. Is that ice? It's not cold enough here. It appears to be a sort of enchantment. Someone wanted to block this path. Let's see some of that one work you were practicing. Focus on the center.
อันนี้ก็คือเล็งกันแหละไป That was a bit rougher than I'd expected. ก็ขอบขาวก็คือการเล็งนี่แหละว่าเราตัวนี้up there. อันนี้ We're close now. It's just ahead. จะรู้ดีไม่ได้อ๋อนี่ครับซีนเริ่ม Steady yourself. ยืนดีๆนะ Reparo. อ๋ออันนี้กระถาต้อมกระถาต้อมเลยก็ตามอย่างนี้เราจะถามอะไรที่เคยทำก็กลับมาต้องได้หมดเลยด่าเดี๋ยวรอดูกันจะบอกว่าไม่มันไม่ได้ยินอีกอะ Almost there. เกือบถึงแล้ว Why would someone have built this here? I suspect they valued their privacy. That portkey led us here for a ไม่สร้างอะไร reason. แถวที่นี่ Let's have a look around for อ๋ anything อ that คงเป็น seems พวกความเป็นส่วนตัวอะไร out ป of ระมาณนี้ place. ก็เดินรอบๆดีกว่าก็สีม่วงในมินิแมปล่างซ้ายก็คือตัวเรา ส่วนสีเหลืองก็ปักหมุดสีเหลืองก็คือเป็นอัลเจทีฟส่วนกดค้างเขาแหละ Professor, this statue. This may have been his home. อาจจะเป็นบ้านเขาก็ได้โอ้ยโซน That enchanted crystallized stone again. But what could it be blocking? โดนบล็อกอีกแล้ว What's this? Professor Fig! จานค่ะเสียงแล้วคุณลุกชะมัด How odd. Why would someone have conjured that enchanted stone here? And how is there a room behind it? ไม่ What มีห้อง room? เยอะไม่มีห้อง I ข้างหลัง don't อะ see anything. ฉันไม่เห็นอะไรนะ There's that glow again. Like the glow on the portkey container. ก็สัญลักษณ์เนี้ยก็สัญลักษณ์นี้แบบส่องแสงขึ้นมาไหนดูเลยดิ What in Merlin's name? เว้ยเดี๋ยวกอด Godric's heart. กอดลิดฮาร์ด Where are we? I don't believe it. ฉันไม่เชื่ออ๋อเข้ามาในห้องแล้วโอเคคือถ้าตัวละครมันปี15ไม่ใช่ปี5คืออายุ15อ๋อฮะเอาพี่ตื่นครับ Hello? สวัสดีค่ะโกรธมาด้วยเอ๊ะยังอีกยังอีก It can't be. เป็นไปไม่ได้ Just a moment. ขอแบบสักครู่ครับ Oh, โอเค we're having here. กินคอร์สเหรอ Welcome to Gringotts ใช่ด้วย Visiting แบงค์พ่อมด Vault กินค number อร์ส 12, I presume. ห้อง12ใช่ไหม Precisely. ใช่ครับ The key? กุญแจล่ะ Your wife's portkey. Oh, yes, of course. กุญแจนี่ไง
This way, then. ทางนี้นะเชิญทางนี้แหละ Stay close. อยู่ใกล้ๆกันนะ After you. เชิญครับ Keep your hands inside the cart if you don't wish to lose them. อย่ายื่นมือออกไปนะให้ไม่อยากมือขาดขอบคุณนะแม่เปลี่ยนกองเลยแต่ไม่เปลี่ยนเลยมึงถือว่า Hundreds. In fact, you'll see quite a few on our way to vault number 12. As we speak, we're just beneath the main lobby. The vaults you see now are the newest. Are private entrances to the bank common at Gringotts? They are most uncommon. Only one with great wealth or power, or both, could have arranged for such a service. อันนี้คือเราอยู่ในธนาคารข้อมูลนะดิจิธนาคาร That waterfall washes away all enchantments. It's a security measure. Experienced the thief's downfall before, have you? Heard of it? These are the lower vaults that we're passing now. How deep are we going? Vault number 12 was commissioned shortly after Gringotts was founded over 4 centuries ago. It resides in the deepest part of the bank. Settle in. We've quite a distance to go. อยู่ในสูตรด้วยเอาเรือจะไปเนี่ย Vault number. เบอร์อะไร Vault 12. 12 Momentous day. On your way. ถึงทางนี้ Professor, the armband the guard was wearing was glowing. Like the glow you saw on the portkey container? No, darker. I saw that same glow on the dragon's collar. Yeah, what was that? We were just wondering about that goblin back there. He watches over the oldest section of the bank. Rare anyone goes there anymore. ก็บอกถึงมือของรปภเมื่อกี้เนี่ยเขาส่องแสงเหมือนกับมังกรที่โจมตีพวกเขาอะไรประมาณนี้ Here we are. มาถึงแล้ว When was the last time this vault was accessed? A goblin has been stationed at my desk for hundreds of years. โอ้โหไม่เข้ามาร้อย In ปี that time, no one has visited Vault 12. ก็ไม่มีใครมา Until แวะ today. มาเลยจนกระทั่งวันนี้ Vault 12. Thank you for your help. ขอบคุณครับ พี่ล็อกประตูไหมอ่ะ อย่าล็อกหนู What do you suppose we should be looking for? ตามหาอะไรเนี้ย Sir, I wonder if you The might... instructions for Vault 12 indicate that I am to grant access to the holder of the key and then close the door. Wait. ประตูเลย Best of luck. ถูกดิ Professor? That was certainly unexpected. Let me ขาด think. วาง There must be ฉัน something คิด here. มันต้องมีอะไรอยู่บางเนี่ย Revelio, perhaps? ต้องใช้คาถานี้ Revelio เรโอ Yes, a revealing charm. No time like the present. ก็อาร Let's มณ์ see what we're missing, shall เรีย we? รีเวล Ready ก็ your คือ wand and focus. อะไรซ่อนอยู่เราก็จะอะไรที่ซ่อนเราก็จะแสดงให้เห็นขึ้นมาเดี๋ยวกดแล้วดูเฮ้ยมีอย่างนี้เลยอ่ะก่อนเล่นรอบแรกไม่มีอาจจะพอเราเล่น normal ด้วยมั้ง Revelio. There! I saw something. โอ้ยเห็นทุก Move อย่าง a bit นะ closer and try again.
งั้นไปใกล้ๆดูแล้วก็รออีกรอบหนึ่งไอ้พอ A door. ประตูเหรอ Well, that's a start. There's that symbol again. I don't suppose you see a way แต่ to... ฉันไม่เห็ I น do, ทางที่เขา Professor. That symbol has the same glow as the one I saw in the portkey container. ก็เห็น If เหมื what อน you ใน can see reveals the way forward, แต่ then นำทาง I คื dare อ say we are about to discover the secret of this vault. Lead the way. นำเลย Lumos! ดูโมดก็ This คือ is คา no ถา ordinary แสง vault. I suspect we will need to earn our way out of here. What do you mean? หาทางออกเองอีก Do you think this is some sort of test? จะมีการทดสอบหรอ But to what end, I can't say. แต่พูดเลยไม่ได้หรอก Stay close. There will be no disapparating if things go poorly. Not out of Gringotts. จอแอบสั่นนิดนึงเลย I see something up ahead. โอ้มีอะไรอยู่ตรงนั้นด้วยอะไรหรอ That glow again, but มัน on the floor. เรืองแสงอีกแล้วอ่ะ Lumos! What happened? เกิดอะไรขึ้นน่ะ When I moved towards the glow, it suddenly seemed as if the ground was swirling about. Are you all right? โอเคไหม Yes, sir, I'm fine. สบายดีค่ะ You seem to have caused the floor to change. That statue. หุ่นตัวนั้น What statue? หุ่นอะไรอ่ะเหมือน I เขาจะไม่ see เห็น some นะ sort of statue, but เหมือน only หุ่น as a แต่ว่า reflection มัน in สะ the ท้อน floor. อยู่แค่ที่พื้นอ่ะให้ฉันทำยังไง Revelio. I presume this is what you saw reflected in the นี่ floor. นี่คนเห็น It นี่คนเป็น is. เงาที่เห็นนั่นแห The ละ reflection's still there, but the statue's positions don't match. แต่ว่ามันดูไม่ค่อย Wait. When you moved, the reflection turned in the direction of the light. โอ้เหมือนมันตามแสง Perhaps you should cast Lumos. งั้นเธอต้องเป็นคนไล่แล้วแหละมีโมคือในคือตรงล่างขวามันจะเป็นจุดมันจะเป็นแบบว่าเรากดปุ่มอะไรแล้วไล่แต่นี่คือมันให้ตามเรียมมาก็กดไปก่อนกด R 2 ครั้งแล้วกดฝัก Well done. แล้วก็ Now the เดินไป reflection is turning towards me. It does follow the light. ตรงแล้วเดือดกลัวมาเฉยเลย Look out! โปรเทโก้อันนั้นก็อันนี้ดู Defendo. Levioso. Deposo. Deposo. อันนี้ให้โปรเทโก้เลย Exposo. Confringo. ไม่มีจังหวะให้เหมือนคนเอาช็อต Confringo. ตายแล้วไม่มีแต่ไม่มีเพื่อนอะไรไง Deposo. Wasted time. Exposo. Confringo. ใครมาแอบ Levioso. Exposo. ขอบคุณอาจารย์ Descendo. Levitate. Confringo. ดีเวอร์จะทีมแล้วก็ไปExposo. Confringo. Stay close. อยู่ใกล้แล้วจาน
อยู่ Professor, where are you? จานอยู่ This ไหน isn't good. Where am I supposed to go? ไปทางไหนดีไม่รู้ฉันตามแสงแล้วกัน What's happening? เกิดอะไร The ขึ้น wisps of magic seem to be leading me somewhere. ตามแสงมันนี่ Oh, that's where they're leading me. That glow again. Revelio. I suppose I'm on my own this time. ต้องอยู่ฉันว่าฉันเห็นหีบนะ Lumos. ยังไม่วายดูหีบโอ้ยเอาไม่ให้ไปโอเคตามฉันLumos. I need to align these stacks. It seems I have no choice. I'm going to have to ไฟ fight แก out วะ of here. จานอยู่ในห้องครัวครับ Potato. จานอยู่ กด3 เรียงครั้งหลังกดโล่แล้วก็มันจะให้โล่แล้วก็สตาร์ทกลับจานอยู่ห้องจานอยู่ในห้องครัวคืออะไรไอ้เหี้ยโอเคไม่รู้เลยมึงก็เลยอยู่ Stupefy. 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 สวัสดีไม่ได้เจอกันนานสวัสดีคนที่รู้ว่า Stupefy. Stupefy. ดูดเล็กที่หมดได้ยัง Potato. Lumos. โถ่ยลืม Revelio. เมื่อกี้ฉันเห็นหีบแล้วแวบๆ Lumos. นานไง Revelio. โอเค Lumos. วิ่งไปกด L3 ก็คือปุ่มหมุนตรงกลางเพื่อปรับมุมกล้องมั้งอะไรวะโวยสันถ้าสันนึกว่าใกล้ใช่แล้วแหละประตูทำไมพี่ต้องมีออร่าแดงๆนี่หนูอะไปแล้วเอ้ยเพนซีบเพนซีบมีไว้ดูความทรงจำยืน There you are. ตกใจด้ How วย did you? มาที่นี่ได้ What is this place? I don't know. But I found this floating above ก็ that เห็นเจ้านี่ลอยขึ้นมา basin. That is no mere basin. That is a pensive เป็นเพนซีฟไว้ดู for ความทร viewing งจ memories. I wonder. ฉันอยากรู้ว่าลองหน่อยดิ Follow my lead. ตามฉันมา อัน
นนี้คือความทรงจำเก่าเรากำลังดูอยู่ All is in place. The portal อย่าง is เรียบร้อย open. Perhaps too well. I wonder if the path we've created May be impossible to follow. It will only be impossible for one who cannot see ก็ traces of ancient กุญแจ magic นำทาง as ก็ I โดนซ่อ can. นอยู่คนที่ไม่เห็น ability to see เว what ทมน others ต์ cannot will not เป็น be เช่นเมจิก enough จะมองไม่เห็น us. คนทั่ว We ไปไม่ are เห็นอยู่แล้ว entrusting the one who embarks on this path with powerful secrets, with knowledge others will do anything to obtain. Yes, and if we are correct, Charles, ถ้า the พวกเรา ritual ไม่ผิด wizard who completes the trials will have proven themselves worthy of that knowledge and the responsibility that accompanies it. ก็ประมาณว่า We've done จะ all มี that ชา we เลนจ์ can. ให้แบบคนที่ผู้ควรที่จะรับผิดชอบสิ่งนี้หนูก็เอาคำจัดออกมา That's what you're seeing. The glow that surrounded them. Yes, sir. ก็ Astonishing. Can I see magic? หนูเห็นเวท Traces มนต์นั่นเหรอ of an ancient magic, to be precise. The magic that Miriam had สิ่งที่ always เขา believed existed. สิ่งที่ภรรยาของอาจารย์คนนี้เขาตามหา Miriam, That andตัวละครเรา perhaps เห็น George, died in pursuit of knowledge that has been dormant for centuries. And you, it seems, are the key to understanding why. We were... It all looks rather different than it did a moment ago. Someone's coming. มีคนมา Who were they? I don't know. But, sir, you should แต่ be คุณไม่ควรอยู่ที่นี่นะแลนด์ล็อกเหรอ I was right. ฉัน Ranrock. แลนด์ล็อก Seems my reputation precedes me. I was beginning to think no one was ever going to visit Rackham's Vault. And why are you here? ลูกเมโทรอยู่ที่นี่ลูกเมนายอยู่ No ที่นี่เหรอ need for that. Just ไม่ต้องหรอก give me whatever it is you แค่เอา found here and we can แค่ let เอามา bygones ทำให้ฉัน be bygones. เดี๋ยวฉันจะไปดี Sir, they have the ๆ key to the เขา vault. มีกุญแจนั่นนะ Choose your next words wisely. เลือกคำพูดดีๆล่ะ I only meant that the instructions to Vault 12 were quite clear. Sir, I must insist. I was to grant access only to one with a key, and you didn't. I have no patience for traitors. ฉันไม่มีไม่อดทนกับคนทรยศหรอก Where were we? ถึงไหนแล้ว I'm นะ not giving you anything. เขาจะไม่ให้อะไรนายทั้งนั้น Well, perhaps your young บางที friend เพื่อน here ตัว will น่า be จะช่วย more อะไรเธอได้มากกว่านะไปอยู่เลยมีคนติดตามใหม่เดี๋ยวเป็นคนลาวเหรอเดี๋ยวมาอีกแล้วเหรอโอ้ทุกคนติดเสียงเกมดังกว่าเสียงภาคขอบคุณที่บอกครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวเกมมันปรับเปลี่ยนเกมตอนนี้ไม่ได้ดีกว่าอาจารย์เดี๋ยวเราได้ปรับเปลี่ยนหรือเปล่าให้ไปเดี๋ยวอุ้ยเดี๋ยวปรับเสียงให้นะคือบางคนไม่บอกเราก็ไม่รู้จ้า Are you all right? โอเคเธอโอเคไหม Fine, sir. โอเคค่ะ I've never seen so powerful a goblin. ไม่เคยเห็นกอบลินพลังมหาศาลขนาดนี้ Wholly unaffected by my magic. ไม่มีผลกับเวทมนต์ของฉันเลย Where are แล้วเราอยู่ไหนคะ It can't be. เป็นไปไม่ได้ It seems those who set up the pensive, the locket, ก็ and เพ the นซีฟเขาอยาก path to ได้ both ผู้ wanted someone with your ability to end up here. เพลงขนาดนี้แล้วบอกเธอ Come,
We have a sorting ceremony มา to เถ get อะ to. พักผ่อนบ้านจะเริ่มขึ้นแล้วเดี๋ยวดูก่อนนะปรับเสียงได้เมื่อไหร่โอ้ยดีเสร็จที่คนลุกลามเลยนี่คนลุกลามเลยใช่แล้วนี่นี่คือฮอกวอตส์ยังไงล่ะช่วยติดตามช่องเรานะเดี๋ยวติดตามให้ตอนว่างๆนะคะตอนนี้ยังไม่ทำฮอกวอตส์เลกาซีซึ่งโอเคเพราะตอนเราเล่นรอบแรกมันค้างหน้านี้นานมากเลยเดี๋ยวช่วยติดตามนะขอไลฟ์ให้เสร็จก่อน ตอนนี้ยังไม่สะดวกครับก็แปลว่าเรายังอยู่ในวันที่1 กันยาของในเกมเพราะว่ามันฮอกวอตส์เปิดเทอมวันนั้นแหละโหลดนานนิดนึงโอเคมาแล้ว Oh, good. We haven't missed the โอ sorting เคยัง ceremony. ไม่พลาดอีเวนต์ I'm no expert, but ฉัน that ไม่ค่อย seems more เก่งเท่าไหร่ก็เอาแบบนี้แล้วอย่างนี้น่าจะดีกว่า Now, I need to study this locket as soon as I can, but first I must contact the ministry. แต่เขา They ต้อง need ติ to ด know ต่อ what กระ happened ทร to วงก่อน George and be warned of Ranrock. For the moment, เดี๋ยวต้อง I ask that you เตือน keep all that's เรื่อง happened this Ranrock ด้วย evening between you and me. Of เรื่อง course, ที่ sir. เกิดขึ้นต้องเก็บเอาไว้นะ Ready for the พร้อม sorting นะ ceremony? ไปไปตาย Phineas, Nigellus. ก็มีอาจารย์ใหญ่ Prepare เตรีย yourself to ม meet ตัวให้ดีนะเจอ the อาจารย์ใหญ่อะ headmaster. Fig, nice of you to join Oh, us. ดีที่ The sorting ceremony ร่วม is ด้วย over. แต่ว่าจบแล้วมัน Complications. วุ่นวายนิดหน่อย Complications? It seems the goblin problem has... Enough. โอ้ยพ่อเธอ I've เรื่อง no time กอ for บลิน rumors, เนี่ย Fig, and I'm rapidly losing whatever patience I had left. หมดเขาถูกกับเรื่องพวก If นี้ you're แล้ว lucky, we might still be able to get you sorted this evening. ก็ถ้าโชคดีก็ได้โอเคครั I'll บ be in touch. เดี๋ยวจะติดต่อกลับไปนะโอ้โหพระคุณยิ่งเที่ยมองกันนานเด็ก Professor Weasley, we've one more to be ศาสตรา sorted. จารย์ฟินลี่มีคนหนึ่งที่ต้องคัดสรรน่ะ Welcome. You're just in time. Oh. Have a seat. เชิญนั่งจ้ะAh, yes. Oh. A bit older than the others, แกคน aren't อื่น you? ใช่ไหมก็ใช่ You come here with preferences and preconceptions, certain expectations.ตอนนั้ I'm น looking forward to meeting my professors and learning all I can at Hogwarts. คือตอนเราเล่นรอบแรกเราเลิกอันนี้ก็คือเดิน Hogwarts เล่น has แต่ฉันเดิน much เล่น to พอแล้ว offer a ปวดหัว dedicated student. Oh, And oh, what you probably learn even in gone. class will prepare you for challenges outside the classroom as well. เล่นพอเลยจะขอเนี่ย
You do not give up easily. ไม่ได้ยอมแพ้ง่าย You are undaunted by challenges that lie ahead, and your loyalty to a friend delayed your arrival here this evening. Perhaps you belong in Hufflepuff. ๆไม่ก็คือมันจะมี4บ้านก็คือมีบ้านแดงกริฟฟินดอร์ก็รู้จักกันอยู่แล้วฮัฟเฟิลพัฟก็คือบ้านเหลืองก็คือที่เซนดิกอยู่หรือที่นิวส์คาร์เบนเดอร์อยู่แล้วก็นิฟาโดล่าท็อกก็อยู่เหมือนกันบ้าน3ก็คือตัวนี้ที่เรียนเป็นบ้านงูสีเขียวก็พวกมอลฟอยพวกวอร์ดมอร์หรือตระกูลแบล็กอะไรไม่ได้พวกอยู่อย่างเป็นติดเลดแบล็กนั้นพีโคอินดี้แล้วก็บ้าน4บ้านเลเวลคอก็คือบ้านสีฟ้าจะมีพวกลูน่าเลิฟกูโชแชงอะไรพวกนี้แต่ฉันจะเปลี่ยนบ้านมันรู้เนี่ยอันนี้กริฟฟินดอร์สีแดงก็คือจะพวกแบบกล้าหาญอะไรพวกนี้อันนี้ก็แบบมีความเป็นดูคำแบบมีความซื่อสัตย์อะไรประมาณนี้แล้วก็ขยันบ้านเขียวก็คือแบบพวกทะเยอทะยานกระหายในอำนาจในระดับหนึ่งวันนี้ก็พวกฉลาดตึงฉันเอาบ้านนี้คนแรก And you've a ready mind, quick to learn. นี่แหละเพราะฉันเล่นบ้านเหลือไปแล้ว Ravenclaw เล่นเป็นโค้ชนะขอบคุณครับบ้านเหลือเราเล่นไปแล้วของบ้านนี้มั้งเสียสูงให้ด้วยOh, and one more thing. Due to the unfortunate injury on the pitch in last spring's final, this year's Quidditch season has been cancelled. ก็ปีที่แล้วมีคนบาดเจ็บควิดดิชปีนี้ก็เลยยกเลิก Enough! It's not as though I've banned flying altogether, but ไม่ได้แบนให้บินด้วยกันสักหน่อยแต่ว่า you are here to focus on your academic futures. I'm sure you will have plenty to do before classes begin tomorrow. I said, I'm sure you all have plenty to do before classes begin tomorrow. ว่าให้ตั้งใจเลยก็เตรียมตัวได้แล้ว Quite an entrance. It's lovely to meet you. Professor Weasley, would you be so kind as to show our new student to their common room? I shall see to it, sir. ก็เดี๋ยวเขาพาไป As I was saying, I'm Professor Weasley. ห้องถกคอมมอนรูมเนี่ยคอมมอนรูมเลยขี้เกียจนะ As Deputy Headmistress, it is my distinct honor to show you to your common room. Right this way. คือคนที่ก่อนที่จะเล่นเกมนี้เขาต้องไปเลือกบ้านในเว็บของแฮร์รี่พอตเตอร์ก่อนแล้วเราได้บ้านเหลือง Might be a bit of a challenge. เขาก็เลยเลือกเหลืองให้ I'm sure you're up for. แต่ไม่เสมอไป This is the entrance to the Ravenclaw common room. อันนี้ห้องเลเวล You must solve a riddle to enter. It won't be of much help, I'm afraid. This sort of thing has always confounded me. ก็ปริศนาค่อนข้างยากอยู่Who lived longer? The ghost or the poltergeist? A ghost or a poltergeist? A non-being can never have been. ก็ผีน่าจะอยู่ได้นานกว่า Well done. โอเคมาต่อ Go on in and get some sleep. You have a big day ahead of you tomorrow. I shall be back in the morning to collect you for your first class. Thank you, Professor Weasley. You're welcome. I hope you enjoy your first night at Hogwarts. Sleep well. ฝันดีนะขอให้มีความสุขกับการเรียนฮอกวอตส์มีคนบอกว่าพี่ออยต้องอยู่บ้านฟ้าจัดให้เพราะฉันอยากเล่นบ้านฟ้าอยู่แล้วบ้านเหลืองเล่นไปแล้วLooks like everyone's gone. Better head to the common room. โอ้โหในแอบดูเลยดิมีบ้านฟ้าเตียง2 ชั้นเหรอ แอบดูบุญมากไม่ได้อย่าเวียนหัวอีก
ข้างล่างหรือข้างบนเนี่ยข้างล่างดิมันต้องลงปะลงแหละนี่ห้องน้ำเหรอRevelia ไม่มีช่างกูใครบอกจะไม่เดินเล่นใครบอกไม่เดินเล่นคุณโกหกคุณหลอกดาวได้ตังค์เล่นเนื้อเรื่องเลยคือถ้าเราเดินเล่นเดี๋ยวจะเวียนหัวอีกมีปัญหาเรื่อง motion sickness ฉันไม่เคยเล่นบ้านอื่นไม่เคยเล่นแค่บ้านเหลืองบ้านเดียวบ้านอื่นไม่เคยเดินเล่นอันนี้ก็แบบงงนี่ห้องเลยไม่รู้โถ่ไอ้หมดแล้วเหรอโอเคไม่ใช่มันดังไหนเล่าI need to head to common room ลงทางกับเชฟจะว่าไปเขาบอกเสียงดังเตือนเกมดังบอกเอฟเฟกต์เท่านี้ได้อะล็อกมันอ๋อนี่เปลี่ยนพิษตัวละครเกมเอาเท่านี้แล้วกันเดี๋ยวมันเซฟไปเนี่ยโอเคมันเซฟไปโอเคมันปรับโทนตัวละครได้ทีหลังปรับไม่ได้เนี่ยสรุปคือห้องพี่อยู่ข้างบนใช่ไหม Alright. Deep breath. อ๋อโอเคโอ้ยในห้องเล่นเป็นโคเหรอ starting Hogwarts in your หรูเกินวัดดี Why, hello. โอ้ Would you like to take a look? มาดูหน่อยไหมขอบคุณ Can't see too much in the day. ก็ไม่ค่อยเห็น Well, except for stars like Sirius, Canopus, Vega, ก็ and Arcturus. ยกเว้นปุ่มดาวพวกนี้ I'm Amit. Pleasure to have you in Ravenclaw. Never met someone who's been so close to a dragon before. Can't say I recommend it, frankly. It's nice to meet you, Amit. เธอชอบพวกเล่นปุ่มดาวเหรอ Oh yes. So much to be learned from the stars. มีหลายอย่างที่ต้องเรียนรู้จากดวงดาว Something about the open air and night sky above the tower. It's invigorating. You will adore astronomy. Professor Shaw is incredibly knowledgeable. I hope astronomy is on my schedule. It sounds interesting. I have good news for you. You are most definitely taking astronomy. It is required for all 5th years. วิชานี้อยู่ในปี5หมดเลย Plus, a quality telescope can show you things you never dreamed of. I suppose I'll see you in class then. Yes. Oh, and speaking of class, better get to my first one of the year. Nothing like the smell of fresh parchment, is there? Be seeing you. Okay. I'm not sure this is the right spot. ทำอะไรอะวางไว้ตรงไหนดีนะ I want him to be in the perfect place, a place he'll be happy with, but I can't seem to find it. อยากได้ที่ดี Great golden gobstones. I want him to thrive here. Golden gobstones. หินอะไรนะ My own little expression. I bought this Dittany seedling from home, and I so want him to feel cozy. ก็อยากให้ต้นไม้ต้นน้อยเนี่ย So much healing power in such a little plant. I've a bit of a thing for plants, as you can see. Pleased to meet you. I'm Samantha. Nice to meet you, Samantha. Is Dittany used in Wiggenweld potion? It is.
Looks like someone's been studying up on their potion making. Actually, Professor Fig told me about the Wild potion. Of course. I heard you were studying with him before term. He's an enigma, Fig. Teaches about theory, yet seems to know a lot about practical magic. Professor Fig does know a great deal about different forms of magic. Well, I hope he told you about more than Wiggenweld. You've lots to catch up on, I'm sure. Is it common practice for students to grow their own ingredients? Oh, yes. In fact, our herbology teacher, Professor Garlick, encourages it. And I don't think Professor Sharp, our potions master, cares where you get your ingredients as long as your brews are all perfect. Okay. An affinity for herbology is more typical of a Hufflepuff than a Ravenclaw, isn't it? Ordinarily, perhaps, but it runs in my family. We've a full plot of these little fellows back home. I suppose you could say herbology is in my roots. It was nice to meet you, Samantha. Good luck with your Dittany. Thank you. And good luck to you too on your first day. ขอบคุณอยู่อะไรฮะ I suppose one could smuggle a pet into the dormitory if one was willing to use a disillusionment charm. Just have to wait for the right moment. พี่ไม่สอนระบบดีพี่ทำอะไรอะ One moment. อ๋อแป๊บนึงนะดูเจ้านี่อยู่นี่สิ What is this? โอ้อะไรกินอะไรเนี่ยโอ้มีคนปาดำไปจากที่นี่แกล้งเพื่อน That wasn't quite the reaction I wanted. นั่นไม่ใช่เรียกฉันที่ต้องการนะ What did you hope would happen? I suppose I hoped it would lighten the mood. ก็อยากให้อารมณ์แบบให้มันดีขึ้นเลยวันนี้ I'm Everett, by the way. You seem downright calm next to some of these characters, and you survived a rather harrowing trip here. I'm glad to be here, ready for classes to start. Good. Glad to hear it. Truly, there's no reason to be nervous. Most professors are firm but fair. I mean, not all of the tricks I play are as simple as a tossed dung bomb, and I'm still here. Wait, did you say most professors are firm but fair? ส่วนใหญ่อาจารย์เป็นอย่างนั้น I did, but probably best I let you judge for yourself. ก็ I do tend to push their ตัวเองน่าจะดีกว่า I should wander off before someone traces that dung bomb back to me. Nice meeting you.อะไรของพี่ฮะ New Ravenclaw. Professor Weasley is looking for you just outside. You had best not keep that new with you. Wonder where they're from. คือห้องเลเวนคอลก็ชอบอะแต่ถ้าอยากดูห้องพับฉันต้องไปเธอก็ต้องออกเซฟก่อนแล้วค่อยเดินไปเดี๋ยวเราจำไม่ได้ปลูกวิ่งกับปลูกอะไรด้วยสวัสดีค่ะ Good morning. I trust you're ready for your first day at Hogwarts. พร้อมแล้วสินะลูกวัน I've แร been ก dreaming of this day for a long time. Can't believe I'm here. Well, you are here. Make the most of it. You only have one first day at Hogwarts. Now, in light of your unique situation, joining us as a fifth year, you'll need to catch up with your classmates and not fall behind. Especially as you'll be expected to complete your OWLs at the end of the year. OWLs? Owls? Yes, your ordinary wizarding level exams. ก็มันโอ้ในบ้านเราเลยวันเนี้ย when you leave here. After much discussion with the headmaster and the Department of Magical Education at the Ministry, we devised something extraordinary to ensure your success. โรงเรียนเวทมนต์ยุคใหม่ อันนี้ยุคเก่ากว่าแฮร์รี่พอตเตอร์นะนี่ให้จะบอกว่ายุคใหม่ก็ไม่ใช่ It is a wizard's field guide. ก็เป็นฟิลไกด์นะ to keep track of what you are learning so that you master all that's expected ก็ of the ถ้า fifth เก็บ year. ฟิลไกด์อะไรพวกนี้ครบก็จะช่วยเรื่อง full ตอนสอบ advantage of this exceptionally valuable resource. ขอบคุณครับ
Thank you, Professor, but what do you mean it will keep track of what I'm learning? Perhaps seeing it in action will answer any questions you may have. Walk with me and we shall put it to the test. เดินตามเขาไป This way. ทางนี้ The guide will give you opportunities to practice your magic and educate yourself about wizarding lore. I certainly would have appreciated something like the field guide when I was a student. ก็ศาสตราจารย์เขาก็แหละ Why don't you cast Revelio on this bust and see what details the field guide can provide? ก็ได้ Revelio. ทีนี้คือเก็บเรียบร้อยก็เก็บไปเรื่อยๆเพื่อเพิ่มเวลอะไรพวกนี้บอกให้เปิดดิอันนี้ก็หลายหัวข้อนี้ก็ชาเลนจ์ก็ถ้าเราเก็บอะไรครบก็จะมีรางวัลตามที่เราเก็บประมาณนี้แหละ Clever, isn't it? Keep your eyes open for more opportunities like that, inside and outside of the castle. No time to waste. You've classes to attend. แต่ใกล้เวลาเรียนแล้วเขาจะบอกฉันเล่นเกมฮอกวอตส์มาฉันก็ยังหลงทางอยู่ดีGood timing. โอ้เวลาดี Perfect opportunity to show you how to use flue flames to get around a bit quicker. Your field guide contains a map of the castle. Open it up and find Central Hall. เดินไปใกล้ๆก็พอแล้วก็เวลาเปิดแมปก็ไปดูรูปธงนี้แล้วมันจะบอกว่าผงฟลูอยู่ตรงไหนบ้างเป็นจุดวาร์ปนั่นแหละแล้วก็ไปตรงก็ถ้าจะเลือกก็ไปถ้าจะเลือกก็กดสี่เหลี่ยมอ๋อถ้ากดวาร์ปกดสี่เหลี่ยมอันที่จะวาร์ปไปถ้าเราค้นพบเรียบร้อยแล้วไม่รู้กดมั่วแล้วAnd here we are. Quite the time saver. These stairs lead directly to Central Hall. You can get almost anywhere in the castle quickly from Central Hall. Always something happening here. It's the heart of the hive, our King's Cross station, so to speak. That should be all for now. You'll be expected to attend both Charms and Defense Against the Dark Arts classes today. And I'd like to be sure you get to Hogsmeade as soon as possible to replace the supplies you lost on the way here. What will I learn in Charms class? Exactly what you might expect. Spells, charms, jinxes. All terribly useful. I think you will enjoy Professor Ronan. He's a clever and entertaining wizard, and a talented teacher. ป้องกันตัวกษัตริย์นี่ก็คือแบบ
ก็ป้องกันจากพวกพ่อมดมืดและพวกนี้ส่วนฮอกเมดก็อารมณ์เหมือนหมู่บ้านที่จะไปเที่ยวสุดสัปดาห์ประมาณนี้แหละ Thank you, Professor Weasley. A lot to absorb on your first day, and you have much to learn. Happily, your professors have agreed to create additional assignments for you outside of class. You'll be up to speed in no time. Judging by your adept use of Revelio earlier, I'd say Professor Fig succeeded in at least showing you the basics. He did, Professor. He's been terribly vague as to the events preceding your arrival, specifically about what happened after that awful dragon attack. My suspicion is that there's more to the story than a search for belongings and an extended trip up to the castle. I'm sorry, Professor, but I'm afraid that's all there is to it. Almost precisely what Professor Fig said. Speak of the devil, Professor Fig. Your ears must have been burning. Oh? Yes. You seem to have provided our new fifth year with a solid foundation in the basics of spellcasting. I'm afraid I can't take all the credit there, Professor. They've a rare aptitude for magic, it seems. Well, I'm just glad you both arrived in one piece. Perfectly good boats and carriages to Hogwarts, and you chose to fly in the path of a dragon. I wouldn't say I chose the dragon's path, Professor. Although unfortunately, it would seem that it chose us. Very well. Enough chit-chat. I need to get to class myself. Might I rely on you, Professor Fig, to explain the details of the field guide's map? Of course. Thank you. Good luck today. And remember to use your field guide. It will be invaluable to you. And invaluable to me, as I'll be using it to keep up to date on your progress. Yes, Professor. Come and find me in my classroom after you've attended both classes today, and I'll explain more about those assignments I mentioned. And we'll see if we can't get you to Hogsmeade for those supplies. It's good to see you, Professor. And you. I was hoping our paths would cross today, before you immersed yourself in studies. Did I hear you masterfully evade Professor Weasley's interrogation regarding our late arrival? I did try to evade her questions, though I feel a little deceptive. That said, I'm fairly certain she suspects we're not being entirely forthcoming. Yes, well, Professor Weasley is a brilliant and astute witch. It was right to keep the details to yourself for now. We don't know where this path we've embarked upon will lead. It may require a bit more flexibility with your time than she would approve of. And she may feel obliged to share details with the headmaster that would be better left between us. Understood, Professor. Good. Now, as capable as you are, I believe the ability you possess obliges you to be well trained. Happily, you have the benefit of an exceptionally skilled team of witches and wizards to guide you. Speaking of guides, and so that I may avoid another not-so-subtle reproof from Professor Weasley, why don't I show you the clever enchantment we included in the field guide's map? Unfold it and have a look. ขอดูหน่อยก็เมนเควสก็คือเหลืองๆอันนี้มันก็จะมีที่ล็อกอยู่ต้องทำ assignment อะไรสเปลใหม่ต้องทำ assignment แล้วก็ว่าไป The map is enchanted to help you find your way. This will be incredibly helpful. Thank you. Now, it sounds like you've quite a day ahead, what with classes and a trip to Hogsmeade for supplies, including your own wand. You'll enjoy Mr. Ollivander. He's an exceptional craftsman and a good friend. I shall reach out when I have more information about our mysterious locket. For now, focus on your classes and pay attention. More than your owls may hinge on the magic you are able to master within these walls.
ฉันไม่เคยเปิดประตูได้ทีเนี่ยประตูครับแล้วก็ขึ้นไปอีกเหรอ The Ronin tends to go on a bit. อุ๊ยเกือบ Here, behind you. There is an open seat here. โอ้มีที่นั่งว่างแล้วขอบคุณ Hello, I am Nettie. สวัสดี So Nettie you are the new student. เธอเป็นนักเรียนใหม่สิ Have you นะ met Professor Ronin? เคยเจอรายการคนนี้ไหมเริ่มกันเลยเถอะ Shall we begin? Welcome to Year 5 of Charms. Now, this will be a crucial year in your education on the art of charm work. But I am confident that we will take hold with the passion and rigor requisite of such a challenge. Right, now, everyone, please open your textbooks to page 517. But before we begin, can anyone here tell me the difference between the incantations of the color change and growth charms? Anyone? Anyone? I am afraid it is too late to study now. My, the summer months must have really taken a toll on you all. By the looks of it, you all spent your holidays practicing Obliviate on one another. Do you even remember how to perform a basic summoning charm? Well, it seems that we are in dire need of review. Everyone get into pairs and take positions on opposite sides of the classroom. Now let's put those textbooks to use as the blunt objects you so believe they are, and take turns summoning them out of one another's hands. Only one book will be needed per partnership, Miss Dale. Thank you. Get into place now. Akio. That is not bad. You are a swift learner. I see a lot of potential, but remember, potential is nothing without practice. Keep at it. You might just rival Miss Onai here. Very good, everyone. That's enough of that. Well, as you all seem to have the basics down, and it is an exceptionally lovely day, I was thinking that we might have ourselves a little excursion outside for a spot of fresh air. After me. ไปข้างนอกอีก อุ้ย I've always found that fun goes hand in hand with mastery, as I'm sure the Quidditch players amongst us would agree. So, what better than a bit of sport to put our prowess with the summoning charm to the test, right? So why don't we have our newest students start us off? ต้องเริ่มก่อนด้วยเนี่ย Very simply, cast Accio on one of the spheres and relinquish your charm at the last possible moment. Now, think of this like... Very good.
it. อย่าลวก Excellent control there. โอเคโอ้ Very good. Points to Ravenclaw. But there's certainly no sport in playing without some friendly competition. Miss Onai, would you care to give our new student a bit of a challenge? Come on up. โอเค You'll be the blues just as before, and Miss Onai, you are playing red. Clear? Yes, sir. Be sharp. Phew. Very good. Here we go. เธอเก่งเกิน เธอก็เก่งเกิน Brilliant. Let us see this. That is how it's done. ไม่ล่วงโอเค Remarkable. หรือว่าล่วงอะเนี่ย ตอนเล่นบ้านเลยคือน่า Let เกลีย us ด make มากเลย this a bit more interesting, shall we? เอาน่าสนใจกว่านี้อยู่เลยจานไม่ต้องแล้ว I think we are well past interesting at this point. I'll say. Enough chatter. Focus now. You will need it. This round settles it all. Be sharp. There we go. Okay. Splendid. Here we go. ทำยังไงพิซซ่าเนี่ยได้ทันทำยังไงแป๊บหนึ่งไม่เหมือนแชทใน YouTube มันไม่เด้งอ่ะใครเขียนอะไรมั่งไว้เนี่ย Do not think I will start going easy on you now. มันก็ไม่เห็นมีอะไรขึ้นเลยดีกว่าดูเอ้ย Not exactly your typical lesson, is it? Not that I mind. เฮ้ยสวัสดีค่ะลูกนิว Let us see this. พี่อยู่เก่งเกินสวัสดีลูกนิวรอดเป็นเลยแน่เลย Not to worry. เฮ้ยไม่ยอมเล่นเนี่ย Very good, both of you. Well done. Class is dismissed. Gather your things on the way out. โอเคขาดลงแล้ว Well done back there. You took the loss in stride. Didn't want to go too easy on you. Took me weeks to become proficient with Accio. Took weeks for me to get anything right when I transferred here. It gets easier.
I promise. That's good to hear. It's a lot to take in all at once. To put it lightly, I remember how I felt when I first arrived. I transferred here from Wagadu just before my 4th year. My mother received an offer to teach divination here. Before I knew it, we had left Uganda and were halfway around the world at a new school in a new country. Is Wagadu much bigger than Hogwarts? Wagadu School of Magic is the largest wizarding school in the world. So yes, bigger than Hogwarts. But it never seemed intimidating or overwhelming to me. It always felt like home. Is Wagadu a castle like Hogwarts? Its address is Mountains of the Moon. It is not so much a castle as a beautiful edifice carved out of the mountainside. I remember the first time I saw it, the mist was so thick I could hardly make out anything at all. And then it just materialized before me, this enormous school that seemed to be floating in midair. This may seem an odd question, but is magic the same there as it is here? Mostly, yes. But I did have to learn how to use a wand when I arrived here. Hardly anyone at Wagadu uses one. You can cast spells without a wand. Oh, yes. I find wandless magic to be much more instinctive. Not to mention quite convenient if one is without their wand. I must admit, however, that I am growing quite fond of using a wand. It seems very dramatic. It's nice to learn about another wizarding school. Thank you for asking. I do miss Wagadu, but I am glad to be here at Hogwarts. I think Professor Ronan wants to talk to you. You better not keep him waiting. He'll see you next time. Of course, you can use a word, if you would. If you're so inclined. You wanted to speak with me, Professor? I did. I trust your first charms lesson lived up to expectation. Well, an outdoor competition wasn't exactly the lesson I was expecting, so... What charm is there in the expected? Miss Onai is a talented witch. Take it in stride. One often gains the most from the battles one has lost. Of course, Professor. It was a challenging match. Miss Onai is always a fierce competitor, though I sense that she is a bit distracted of late. Now, Professor Weasley has asked that your professors give you instruction outside of the ordinary curriculum. Expect to hear from me soon regarding a special assignment that I am preparing for you. ก็มี assignment พิเศษให้เวลขึ้นแล้วเห็น assignment แล้วท้อเลยพอยังนี่ก็คือที่เล่นไปแล้วProfessor Ronan reminds me of my grandfather. Loads of wisdom, but a bit mad. Hello. How was your first day coming along? Hello, Samantha. Nice to see you again. I wondered how your first day was going. You certainly seem to hold your own in charms. I've been fortunate. Beginner's luck. My brother William would tell you not to be so humble and to trust your abilities. Then again, he tends to be overconfident in his. Well, better see to my charms homework. I'm afraid I can't count on beginner's luck to impress Professor Ronan.
ลงจริงๆนี่เริ่มเวียนหัวนิดนึงอันเนี้ยหมุนกล้องไปมาโอ้ยชนอันนี้ป้องกันตัวสาม Is that all you've got? มีแค่นี้เหรอ Levioso! Professor Hecat! Perhaps you'd be good enough to blast each other to pieces on your own time. I get new students every year, but I only have one Hebridean black skull. It was a token of the Great Poacher Raid of 1878. No doubt you've heard of it. Now, you may be asking yourself how an old woman like me single-handedly took out the largest poacher ring in eastern Wales and lived to boast about it. Knowledge. To the wise, age matters very little. Today we will review a spell that has saved me from death at the hands of dark wizards more times than I care to remember. Levioso. Levioso? A levitation charm? Levioso! A surprised opponent is a weak opponent. Care to defend yourself, Master Pruitt? No? One thing I've learned as an unspeakable is the value of simplicity, especially in the heat of battle. Now, let's practice what we've just learned, starting with something small. เริ่มอะไรจากเล็กๆก่อนมาเลย Levioso. Now, let's try something a little larger. ก็ลองอะไรที่ใหญ่กว่านี้ Let us begin with a basic cast. See how the dummy deflected your cast? This time, cast Levioso first, then the basic cast. Remember. Good. Now, well done. Very good, but the best way to practice is by dueling. We'll start with you. Duelists, take your marks. Time for a proper Hogwarts welcome. Now, I want a fair using only Levioso, basic cast, and Protego. You may begin. Why? This should be easy. Levioso, Protego. Lucky. Nothing lucky about it. Can't be your first duel. Let's just say I'm a quick learner. How's the view? You're good. How perceptive. Only all of my students were this adept. Complicates things. I do enjoy lively duel. Not bad for a beginner. You give as good as you get. I put you on the spot, and you rose to the challenge. Points to Ravenclaw. Thank you, Professor Hecat. Glad to have the opportunity to practice.
If what I've seen today is any indication, we can expect great things from you. I demand excellence from my students. They are capable of achieving it, and they must achieve it. A classroom duel is one thing, but battling dark wizards, or as ever more likely, goblins, is a different kettle of Grindylows entirely. Understood, Professor. So, I'd advise you to keep practicing whenever you can. Perhaps Mr. Sallow will have some ideas for you. Again, well done today. I shall reach out soon with additional assignments. All right. That's enough spectacle for one day. Class is dismissed. Oh, I'm not much for dueling. I prefer to keep things friendly. I'd hate to face Professor Hecat in a duel. You dueled Sebastian. He's strong competition. Well done. Nice work. I enjoyed that. Well, that duel was quite something. Everyone will be talking about it. It was certainly good practice. Practice? It felt more like I was dueling an expert. Sebastian Sallow, by the way. Didn't expect a new student to be so deft with a wand. Then again, perhaps this wasn't your first duel. In fact, it was. Perhaps I have a knack for it. Be coy if you like, but I know better. Magic requires intention and talent. You know, you might be a perfect fit for a certain exclusive, unsanctioned dueling organization. Unsanctioned? I don't know. School rules are in place for a reason. Yes, to keep students in the dark. So many things we're deemed unprepared to know. If you want to get the most out of your time at Hogwarts, you're going to need to break the rules now and then. Whether it's joining a secret dueling club, or sneaking into the restricted section of the library, you just have to be clever enough not to get caught. Thank you, Sebastian. I'll keep that in mind. Good. Pleasure chatting with you. I'm sure I'll see you soon. Perhaps somewhere unsanctioned? We'll see if your performance today was sheer luck or actual skill. Look for Luke and Brattleby near the clock tower entrance. If you're interested. Till next time. Be alive, why Be fake one.ในเมื่อมีแค่เควสเดียวต้องไปแล้วแหละพี่ก็อยู่ไกลไปไหมเอาโทษทะเลาะกับประตูตลอดไปเราก็ลงเนี่ยหรอตกเราก็ไปทางนี้เราก็
เธอเดินผ่านประตูอย่างนั้นเหรอดูเห็นอะไรบินได้นะเอ้ยอย่านะฉันว่าฉันเห็นอะไรบินได้เมื่อกี้นี้นะโอ้ดูเราหลอนวิไม่หลอนนะเมื่อกี้เห็นแบบเลยขอบขาวเนี่ยเราก็เดินตรงนี้ฉันว่าฮอกวอตส์นี่มันแบบกว้างเกินนะเมียวเมียวลูกแมวได้ว้าวพังเลยโตเนาะโอเคลงเอากดค้างเอากดผิดGlad you could make it. Lucan's just over there. Can I help you? Hey, Sebastian told me to see you about a club. If Sebastian vouches for you, that's all I need to know. I coordinate duels for crossed ones. A dueling club of sorts. It's invitation only, so you must have really impressed Sebastian. I'm flattered to hear that. Sebastian's not a bad duelist either. Imagine it's quite something to see the two of you duel. How does cross ones work exactly? You show up, I match you with other duelists, and whoever is still standing in the end wins. It's our way of determining the school's greatest duelist once and for all. And to liven things up, the winner is awarded a prize. Interested? Of course. Dueling's an entertaining pastime. I agree. Besides, in crossed ones, you can duel with a partner if you like. Your first time I'll pair you with Sebastian. Next time, you'll need to bring a partner along, or duel alone. So, care to step into the ring? Get me in the ring. Spectacular! Let the fireworks begin! เดี๋ยวเล่นตรงนี้พอแล้วเริ่มล้าแล้วเนี่ย We'll make you regret signing up. จะทำให้โอ้กด R3 เป็นการล็อกเดี๋ยวนะอ๋อ R3 ก็คือที่หมุนนี่เป็นการล็อกโอเค
คือไม่ได้เล่นนานลืมไง Glad I didn't bet on that round. Nice work. Sebastian wasn't wrong about you. There's strong competition ahead, but keep this up and you could be the next school champion. Brilliant. Count me in. I shall. Now, it takes time to organize these duels, but check with me later. I may have something lined up for you. Again, congratulations on your first Crossed Wands victory. Well fought. Hope to see you back here again. เป๊ะแรงก็เดี๋ยวไลฟ์เราเอาแค่นี้ก่อนเพราะว่าเริ่มไม่ไหวแล้วล้า ก็เราจะไลฟ์ฮอกวอตส์เลกาซี่อย่างนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าเกมแพนเนซูจะลดราคาแล้วเราจะเล่นเราก็จะเปลี่ยนเกมไลฟ์เลยก็ขอบคุณที่ติดตามพอดีมีแล้วก็รอบนี้มีปัญหานิดหน่อยก็ไม่ว่ากันโดนเพลย์แกล้งเราอะ ไว้เจอกันสวัสดีค่ะ